My lovely people, make una follow me, follow me, praise the God of Prophet Segun Adebayo. Make una join me, praise am. This big God wey dey see anything, he know anything, he fit do anything. Nothing wey dey difficult for am. Make una follow me praise am. This God dey too much. How una dey, my lovely people? How una dey? How una dey? Shey una no dey shake? Una heart no dey shake? I carry one kind good news come today. And the good news be say, make una heart no dey trouble again. Make e no dey trouble again. As God, the God of Prophet Segun Adebayo, don release his judgment upon all the evil leaders, especially those in Nigeria, the ones wey dey for Nigeria. God say he don release in judgment upon them. Na through him prophet Segun Adebayo him talk this. God say he don release in judgment. This prophet, as we know am, he no dey collect money o. Many people don carry plenty money wan come make dem seal him mouth. Oyibo dey call am bribe. Dem wan bribe am make him no talk, make him no talk wetin him see. But you know Prophet Adebayo, him dey reject money. He no dey collect evil money, blood money. He no dey collect. This man of God, Prophet Segun Adebayo, he come talk am say, as God don release him judgment upon the evil leaders, say God say he go suddenly do that thing wey him propose to do. Say na this month, this month, him go do am. Him go do am. That thing wey him propose to do, na him go do am this month. Say dem no fit escape o. Dem no fit escape. Sometimes dem dey run, make dem go check up for UK. If dem no be UK, e go be America. If no be America, dem go go Afghanistan. God say this time, dem no go fit escape. Even if dem wan escape, their plane go burst. You see? Anything wey God wan do, him go do am. If you catch him wrath, you no go fit escape am. E don happen, be say e don happen. You know say truth dey bitter for ear. E dey bitter, e dey pepper for ear. As Prophet Segun Adebayo dey talk all these things, na so dem dey threaten am. Dem go do this, dem go do that. But the prophet, the man of God say, he no know evil, and evil no go fit come near am. He no know evil. Him hands dey clean, him heart dey clean. Na wetin God tell am, him dey talk. He no know evil, and evil no fit come near am. Na God dey fight him battle. Angels dey guide am. Angels dey, no be these leaders wey dey carry army surround, soldier, police dey surround themselves. Na angels dey guard this one. If you come near, that sword wey dem get, wey get fire around, go cut you for neck. But another one wey be very interesting tori wey I carry come be wetin Prophet Segun Adebayo talk. My people, Nigeria get money o. Nigeria get money. This we country dey very, very, very rich. All of us here suppose be billionaires. We suppose be billionaires, trillionaires. Eh? The prophet come say God don show am. This one na the little thing wey I wan hint for the good of everybody. If you get strength, very soon you go become rich. Because very soon we go run go loot, loot our money wey dem loot. We go re-loot that our money wey dem don loot. God don show Prophet Segun Adebayo where dem hide our money. The prophet say this money dey too much. As him dey see am, he say e dey too much. He talk say this money go put Nigeria in order, fix Nigeria in order, another Nigeria in order, remain. He say the money dey too much. He no fit explain how he go, no know how he go talk am. The money dey too much. Say God don expose them. You see, we dey suffer here to eat garri, to eat garri na wahala. Even water dey very expensive. Eh? You go dey, you get sickness, to go hospital, take care of yourself na wahala. But money dey underground. Money dey wey dem hide somewhere for special places. You see, wickedness upon wickedness. How God no go pepper them? How God no go visit them in anger? God don reveal am. And very soon, my people, be ready o, be ready. Me, I go go. I go go carry my own. Na we papa get this land. Anything wey dey this land na inheritance. I go go rush my own, collect my own. Prophet Segun Adebayo say that if that thing no be Lagos, e go be Abuja. If e no be Abuja, e go be Port Harcourt. Wey dey hide am. E no pass these three places. Or Kaduna. Four places. Say God, very soon, God will expose it. God will expose them. Expose them and wetin dem dey do for this country. Huh? When I come hear this, Oyibo people dey call am man inhumanity to man. You go carry wetin wey your brother go use settle himself, you go hide am. Dey take am small small. Dey take am, you and your family dey use am. No wonder God say him go punish them, punish their children. You see? Na so I carry am come o. Prophet Segun, as him dey talk, he say make una write am down. Very soon, those money wey dem hide in those special, he say, him talk say na special places, go come to, or come become open. People go see am, and people go rush am. People go loot am. Na im make I dey talk say make una just hold una self, hold una self. Make una no lose heart. Very soon, all of us go become rich. Nigeria go better. Our country go better. The time God go finish them, finish with them, with their families, come expose this money, everybody go become billionaire. Eh? So make una have faith. Una have faith. Dey call God. Dey call God. Dey pray to God. Our God no dey sleep o. He no dey sleep. Even if we dey observe siesta, he don wake. Our God don wake. Praise the Lord. Hallelujah. Na so e reach today. Thank you very much. And may God preserve us till the day we become billionaire. Bye.